Banod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB. Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si kumpadre nga Al Armario. Padingal, Diyos marhay na hapon, please go ahead na. Duwang simana na makalihis ang eleksyon, nagduluwang-luwang naman ang traffic sa Legazpi City. Kulang na ang nagparasiring sa mga malls, mga kaunan, grocery, mga nagabarakal nin gamit sarong, lalo na ang cellphone. Matatandaan pagkatapos kan eleksyon, garin ang Christmas ang Legazpi City dahil sa volume kan mga tao nagparasiring sa sentro. Dahil sufisyente din panbakal hali sa mga politiko. Pinakinabangan man kan mga tao na nagamit sa indang pamilya asin panpersonal. Nakula man naging epekto kani sa negosyo asin traffic. Alagad mo niyan, luay-luay na ining nagkukulpa dahil paubos naman ang paipit. Alarmario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan bareta, sa lado nasyonal, sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health na pahiwason pa ang impormasyon sa Cancer Assistance Fund Program asin siguruhon na mapakaskas ang proseso kan mga aplikasyones. Sigun kay Presidente Marcos, makadisganar na diit sa na nagkakaaram sa Cancer Assistance Fund Program na nagtaon ng sagkod sa 150,000 de pesos na tabang pinansyal sa mga cancer patients. Dakulang tabang ang programang ini sa mga pasyente, alagad dai napapakinabangan nin marhay dahil kulang sa impormasyon ng publiko. Ang Cancer Assistance Fund pwedeng makuha sa paagikan pagsumitir kan medical abstract, reseta o treatment plan sa 34 DOH accredited hospital sa bilog na Pilipinas. Kung maaprobaran ang aplikasyon, tulos na magagamit ang fundo para sa mga kinakaipuan na pagbubulong asin diagnostic tests. Dagdagan ta detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Please go ahead na. Duwang gintong medalya na ang nasungkit ng mga atletang people sa ikaduwang adlaw kada nagpapadagos sa palarong pambansa 2025 sa Lawag City. Iniyan kinonfirmar sa DCGB News sa tagapagtaram ng Department of Education at Bicol na si Major Marie Humamil kung sa insarong Mas Batenya as insarong Albayano ang agad nakasungkit na gintong medalya ngunyan na aldaw Mayo 26 sa nagpapadagos na palarong pambansa 2025. Sigun kay Humamil si Jewel Trangia, grade 12 student hali sa Masbate Sports Academy. Ang eno na nakakuha kang gintong medalya hali sa sports na discus throw. Nakapag-rehistro ini ng 36.75 meter throw sa final attempt na nakakuha kan unang pwesto. Mientras na ang gold medalist na si Philip Anthony A. Cresponde, 16 anyos na student athlete hali sa Marshall O. Ranyola Memorial School o MORM sa Ginubatan, ang nakakuha naman kang gintong medalya sa kawat na arnis individual single weapon. Sa ngunyan, padagos sa manibaybang pakawat sa nagpapadagos na palarong pambansa 2025,
Salawag City, Ilocos Norte. Mga dagdag na barata, Angel Mustazar, DCTV. Thank you so much, Angel. Buwelta kita sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal. Padagos na pinag-aadalan kan review committee kan opisina kan executive secretary ang courtesy resignation kan mga miyembros kan gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay Executive Secretary Lucas Bersamin na prioridad kan review committee ang mga gabineteng nagmamanihar sa importanteng oficinas kan gobyerno. Matapos kay ini isusunod kan ibang ahensya ang bako direkta asin serbisyo sa publiko, siring kan research agencies. Aminado si Bersamin na may nagkaperang ahensyang di pwedeng hiroon o salidahan ang opisyal asin hidaleon ang proseso. Mantang pigsisiguro ang due process o pantay na proseso maging ang desisyon kan review committee asin kan presidente. Pinagkonfirmar ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na iguanang napili si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong PNP chief. Sa sarong pahayag, sinabi ni Secretary Remulla na very qualified, good track record as in excellent ang napilin Presidente Marcos sa namasunod na pamayo kan pulisya. Naunang bitan kan opisyal na excellent choice ang napili kang presidente na magiging PNP chief. Paliwanag kan sekretaryo na sa masunod na semana, ia-anunsyar kang presidente ang pagngaran kan opisyal na masalida kay PNP Chief General Romel Marbil. Naunang bitan ni Remulla na papahuwason man kan PNP sa bilog na nasyon ang 3-minute response na pinuunan ni CID Chief asin dating Quezon City Police District Director Police Major General Nicolas Torre III sa QCPD. Malabo na tugutan ang work from Hague para kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang sinabi ni Interior Secretary John Vic Remulla matapos ang pagkakagana kan dating presidente bilang alkalde kan Davao City. Sinabi ni Remulla na ipapaaram niya sa International Criminal Court kung pwedeng ipadala kang Pilipinas ang sarong konsul tanganing manumpa si dating Presidente Rodrigo Duterte bilang alkalde kan Davao City. Sa ibungkan sa iyang pagkakapreso sa ICC dahil sa mga aligasyon kan crimes against humanity, si Duterte sarong opisyal na ipinagdeklarar bilang alkalde kan siyudad kan Davao. Nanggana si Duterte na iguanin 662,000 na boto laban sa iyang kalaban na si Carlo Nograles na nakakakuasa na nin 80,000 na boto. Dahil sa iyang pagkakapreso, ang sa iyang akit na si Davao Vice Mayor Sebastian Duterte ang masirbing acting mayor sa panahon na dahil siya susug kay Secretary Remulla. Mientras tanto, nangapudan si DILG Secretary John Vic Remulla sa mga pulis sa Metro Manila na dapat mas maging safe o ligtas ang mga tao asin ang mga komunidad sa ibongkan mga pagbabagong na eksperyensyahan dahil sa internet asin social media. Sinabi ni Remulla sa ginibong pagbubukas kan simultaneous, intensified and recalibrated police visibility sa National Capital Region Police Office o NCRPO sa kampo Bagong Diwa, Taguig City. Naghampang si Remulla sa nagkaperang mga NCRPO personnels para sa briefing bago ang kanya-kanyang deployment. Nag-inspection asin kinumusta naman kan sekretaryo ang kamugtakan kan mga pulis kan NCRPO bago inagpasiring sa Camp Karingal. Arestado na kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang saro sa mga kasabat ninda sa dating dating presidential spokesperson Harry Roque asin Cassandra Ong sa kasong qualified trafficking in persons sa sarong operasyon sa Mabalacat City, Pampanga.
Sa pahayag kan CIDG, pigbidbid ang suspetsado bilang si Marlon na nadakop sa sarong entrapment operation sa barangay Tabon kan Mayo 22. Si Marlon ang operations officer kan security agency na aktibong nag-ooperate kan nangyayari ang trafficking sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated sarong Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Porac, Pampanga. Afera sa bagong pagkakaarestar, igwaman na nakapendyente pang mandamiento de aresto si Marlon para sa 10 bilang nin qualified trafficking in person sali sa Regional Trial Court Branch 118 sa Angeles City, Pampanga, mantang daining ipigrekomendar na fiansa para sa iyang kaso. Sigun kay CIDD Chief Police Major General Nicolas Torre III, patunay ini na day mapundan ni versus kan pulisya na bukudon ang mga involved sa krimen para sa hustisya kan mga biktima. Mientras tanto, nabilog naman ang Special Manhunt Team para maarestar si dating Police Colonel Rafael Dumlao III. Sigun kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, parte kan Manhunt Team iyo ang mga tauhan hali sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG as in Philippine National Police, mantang hali naman ang Intel sa PAOC. Kasunod ini kan kasuguan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na magpautob ning manhunt operations laban kay Dumlao. Maabot naman sa 1 milyon ang papremyo para sa makakapagtaon ng impormasyon kung hain si Dumlao. Matatandaan na na-convict si Dumlao kan Court of Appeals kan taon 2024 dahil sa pagiging mastermind kan pagdukot sa sarong negosyanteng Korean National sa laog mismo kan Campo Crame kan taon 2016. Mabualtan detalles kan mga bareta, pakalis ka nagkaperang pagirumdong. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo.
maghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Ako si Real. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Real, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal naglatag nin petition for certiorari and prohibition sa Korte Suprema. Si Abogado Harold Respicio tangan ipapunduan kasuguan kan Comelec na suspenderon ang sa iyang proklamasyon bilang vice-alkalde kan Reyna Mercedes Isabela. Sa iyang petisyon, sinabi ni Respicio na ang suspensyon kan sa iyang proklamasyon sarong arbitrary as in daining legal na basihan o constitutional basis. Sinabi niya na dainin penal na hatol o pre-proclamation controversy na pwedeng magtaunin paliwanag sa desisyon kan Comelec. Ang suspensyon nag-ugat sa sarong kaso kan disqualification na ipinagsaangat kan Comelec laban kay Respicio dahil sa mga Facebook videos kung saan sinabi niyang kayang manipularon kan Comelec ang resulta kan eleksyon. Katakod kay ni hinagad sa Korte Suprema na ideklarar ini na dainin bisa ang kasuguan kan Comelec asin ang opisyal na proklamasyon bilang vice-alkalde kan nasabing lugar. Sarong lay ang propestong paglangkaw nin bed capacity sa Philippine General Hospital o PGH. Pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang lay kan Mayo 21 kaining taon. Base sa Akta Republika numerado 12210, ipinaglangkaw sa 2,200 ang bed capacity kan ospital hale sa presenteng 1,334 bed capacity. Sa irarom kay ni papakasugon man ang presenting hospital facilities as in professional healthcare services kan PGH iyo an i-upgrade tanganing makasabay sa gigibo na paglangkaw kan bed capacity kan hospital.
isasabay sa General Appropriations Act ang kinakaipuhan na pundo para digdig. Sa giraray na binisita kan Department of Transportation ang Amandayehan Port sa Basay, Samar. Initanganing aramon asin reparohon ang iba pang mga rota na pwedeng gamiton kan mga may darang produkto na mabalyo sa Samar Leyte mantang ipigpapairarom sa rehabilitasyon ang San Juanico Bridge. Gustong siguruhon kan DOTR na maipreparar ang mga mayor na produkto arog ka na pagkaaw na singkrudo sa mga naunang bitan na lugar. Sunod na binisita kan DOTR ang Tacloban Airport para inspeksyonon ang konstruksyon kan bagong passenger terminal building. Tiglalao man na matatapos ang konstruksyon kaini sa Abril sa masunod na taon. Dakulan pag-upgrade na ini para madagdagan ang kapasitud kan aeroporto na maabot sa 1,000 pasahero para sa mga control facilities kan mga para sa mga flights na pwedeng ibugtak sa mga edifisyos. Ultimong detalyes kan Bareta, nag-abot na sa Pilipinas ang bangkay na pinag-cremate kan 4 na Pinoy na nagadaan sa linog sa Myanmar. Ang remains ninda Alexis Gail Concepcion Adalid, Edsel Jess Agan Adalid, Francis Aragon asin Baren M. Barzelo sinabatkan sa indang mga kafamilya sa aeropuerto. Hali sa aeropuerto tulos na inuli sa indang mga probinsyas. Sigun sa Overseas Workers Welfare Administration OWA, tulos kaining naiproseso ang death asin burial benefits para sa mga tugang na para sa magtugang na adalid. Marso 28 kan yugyugo ni makusog na lidob ang Myanmar asin mga kataraning na nasyones kung sain kasabay kan sa mga nagadaan ayo ang 4 na Pilipino. Yan po ang detalyes kan mga Bareta sa pangaran kan nagsururat kan informasyon sa pamamayo ni News Director Mar Dela Angel Mustaza. Sa luwas ang Mega Force Patrol sa Control Technical yaon dyan June Napolis sa IT yaon man dyan si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa inyong naging tagapaghatod Bareta si Pio Fernandez. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always